Imeddukal, timeddukal, ansuf yes-wen, azul fell-awen, mṛeḥba yes-wen ɣer tedwilt-nwen Awal Aẓidan. S lferḥ d ameqqran i d-nemlal i tikkelt nniḍen, i wakken ad nwali d acu awal n Sidi Ṛebbi, Tira Iqedsen, bɣant ad ɣ-slemdent di tedwilt-agi-nneɣ tajdiṭ. Bɣiɣ ad d-awiɣ ameslay ɣef yiwen le sujet, nsell yes ahat yal ass, di twacult, di tmetti, ad ahat ma nruḥ nsell yes, lǧennet. Cfiɣ tamɣart n setti, aṭas ay di temmut, ad tmenni ad tesgunfu di talwit. Ad d-qqar dima mi ara truḥ ar tebḥirt, mi ara twali irkel imɣan i yeǧǧuǧgen, et cetera, ad k-tini, atan a mmi, ass-nni d lǧennet. Ahat teslam akk s wannect-agi i kunwi d-yesmeḥsisen. Daɣenni nezmer ad nḥess belli aṭas i yettmennin ad ruḥen ɣer lǧennet. Bɣiɣ lukan ahat ad nwali neɣ ad nesteqsi Tira Iqedsen d acu ttxemmiment ɣef le sujet-agi. S tefransist qqaren-as le paradis. D acu-t le paradis-agi? Lǧennet-agi tella, la wid i k-iqqaren tella, wid i k-iqqaren ur telli ara. Amek i nettxemmim fell-as, neɣ amek i tt-nettimajini? D amkan yelhan, d amkan anda kullec yella, neɣ d amkan anda nesteɛfuy, d amkan anda ulac ccer, neɣ d acu-tt lǧennet-agi? D acu nezmer ad d-nini fell-as, neɣ surtout d acu i d-teqqar Tira Iqedsen ɣef lǧennet? Ad nwali, bla ma nɛeṭṭel, d acu i d-yeqqar Lɛehd Aqdim ɣef lǧennet. Ma nwali di Lɛehd Aqdim, ameslay i tessexdam tutlayt tanaṣlit n Lɛehd Aqdim, taɛebranit, tessexdam ameslay pardes, i yessexdem aṭas n tseddarin di Lɛehd Aqdim, di Irmiya, di Laṣel n ddunit. Ad naf belli anamek n umeslay-agi n pardes yezmer ad yili, s tefransist qqaren-as parc royal. D acu-t parc royal-agi? Am akken d tibḥirt tameqqrant n un château, ama win i yesɛan akka l'habitude ttẓurun di château-yen, ad twalim belli dima yesɛa tabḥirt, neɣ jardin, ma tebɣam s tefransist, d ameqqran. Neɣ kra inamken i d-nufa daɣen, am akken d lɣaba d tameqqrant, kra daɣen am akken d tibḥirt, llan kra am akken s tefransist le verger. Le verger d tibḥirt anda llant ttejrat n lfakya. Dagi ahat d taneqqiḍt tamezwarut i nezmer ad nebdu. Tis snat, deg ixemmimen neɣ deg yidles n wudayen di lweqt-nni, sɛan tikti-agi n lǧennet, qqnen-tt ar lewqat n Lmasiḥ, neɣ s tefransist ad t-id-nini les temps messianiques. Lewqat n Lmasiḥ anda Sidi Ṛebbi ad d-isres talwit-ines, lehna-ines ɣef Isṛayil, ɣef tgelda n At Isṛayil, lameɛna mačči kan Isṛayil kan, akk ddunit merra. U daɣen, deg ixemmimen n wudayen, sɛan yiwet n tikta ɣef wayen yeɛnan lǧennet, ttwalin-tt d amkan anda i ffren, neɣ anda i ttruḥun ad steɛfun, ad steɛfunt, smeḥt-iyi, terwiḥin n lejdud imezwura, neɣ wid yettamnen imezwura, i wakken ad ɛassent ass n Lmasiḥ, neɣ ass n Sidi Ṛebbi, mi ara d-yas ad ɣ-yawi ɣer tgelda-ines. Ihi, s umata, d ayen nezmer ad d-naf deg ixemmimen n Lɛehd Aqdim, neɣ deg ixemmimen n Iɛebraniyen di lweqt-nni. Lukan ad d-nas ɣer Lɛehd Ajdid, Lɛehd Ajdid yesɛa daɣen kra n tikta ɣef yeɛnan lǧennet, xerṣum ameslay-agi lǧennet, neɣ s tefransist le paradis, hein. Di tegrikit, tutlayt tanaṣlit n Lɛehd Ajdid, s tlata n tikkal i sxedmen awal-agi, yeɛni intégral, hein, paradis. Di tegrikit, c'est paradisios. Ad nwali tikkelt tamezwarut, ad d-yezzi dima, ayen i d-nniɣ, ar umkan-nni usgunfu, neɣ amkan-nni anda i ttruḥunt terwiḥin tiḥeqqiyin, neɣ terwiḥin timqeddsin i yemmuten. Lmasiḥ s timmad-is, di Luqa 16, taṣeddart tis 19 armi d 31, ihḍer-d ɣef tteswira-agi-nni n umkan anda i steɛfuyen terwiḥin, s tqsiṭ-nni n Laẓar, argaz amerkanti, akk d umeɣbun-nni i yemlal, i yuḥdajen. Taqsiṭ-nni dɣa tbeggen-d belli yella umkan anda i ttruḥun lejdud i yumnen si zik, mi ara mmten, u tbeggen-d daɣen anda i ttruḥun wid i iruḥen ar tmes, ma tebɣam. Tagi daɣen d tikta ara naf di Lɛehd Ajdid. Tikta nniḍen, yewwi-tt-id umceggeɛ Bulus. Bulus, netta daɣen yeqdec aṭas ɣef wayen yeɛnan, yebɣa ad d-yessefhem i wid yettamnen d acu-t lparadi neɣ d acu-tt lǧennet. Di tebṛat-is tis snat i Kurintiyen, neɣ At Kurintus, ixef wis 12, taṣeddart tis 2, 3 akked 4, ad nwali belli Lmasiḥ, smeḥt-iyi, Bulus ihḍer-d ɣef igenni wis tlata. Acu i d-yenna? Ihḍer-d f yiman-is am akken d argaz nniḍen, ini-ak 14 iseggasen aya, yiwen umasiḥi yessali-t Sidi Ṛebbi di ṛṛuḥ. Yessali-t Sidi Ṛebbi di ṛṛuḥ, iwala leḥwayeǧ ur yezmir ara ad tent-id-yini s yimi-s. Ula ḥedd ula d imeslayen, tutlayt am akken-nni ur tesɛi ara imeslayen i wakken, akken neqqar s tefransist, ad d-yexprimi ayen i iwala. Wagini daɣen yella di tekta n Lɛehd Aqdim neɣ d Budayen, ttamnen belli igenwan bḍan akka am akken d tiseddarin, igenni amezwaru, wis sin, wis tlata. Wis tlata ttwalin-t d amkan anda i tella tillit n Sidi Ṛebbi, d amkan n lɛerc n Sidi Ṛebbi. D wagi ahat Bulus ɣef i d-ihḍer fell-as di tebṛat-is tis snat i Kurintiyen, ixef wis 12, taṣeddart tis 2, 3 akked 4. Ihi atan dagini ahat tiktiwin ara d-naf ɣef wayen yeɛnan ameslay-agi n lǧennet. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ belli mačči kan d imeslayen-agi i tessexdem Tira Iqedsen i wakken ad d-tehḍer ɣef lǧennet. Uqbel ad nkemmel ameslay, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ kan di la pause-agi-ni d tawezlant, u ad nuɣal ad nkemmel ameslay ɣef lǧennet. Ad neḥmed Ṛebbi, cnawi seg wul-nneɣ, yefka-yaɣ tazmert ad nqabel leɛdaw-nneɣ. Ad neḥmed Ṛebbi, cnawi seg wul-nneɣ, yefka-yaɣ tazmert ad nqabel leɛdaw-nneɣ. Yid-neɣ yettili, yid-neɣ yettili, ur yettaǧǧa iman-nneɣ. Yid-neɣ yettili, yid-neɣ yettili, ur yettaǧǧa iman-nneɣ. Ad neḥmed Ṛebbi, cnawi seg wul-nneɣ, yefka-yaɣ tazmert ad nqabel leɛdaw-nneɣ. Ad neḥmed Ṛebbi, cnawi seg wul-nneɣ, yefka-yaɣ tazmert ad nqabel leɛdaw-nneɣ. Yid-neɣ yettili, yid-neɣ yettili, d netta i d tazmert-nneɣ. Yid-neɣ yettili, yid-neɣ yettili, d netta i d tazmert-nneɣ. Alléluia, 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 Alléluia. seg ddnub, yefka mmi-s f lǧal-nneɣ. Yekkes-aɣ azaglu i nɛebba f tuyat-nneɣ. Ur ɣ-yeǧǧi deg ddnub, yefka mmi-s f lǧal-nneɣ. Yekkes-aɣ azaglu i nɛebba f tuyat-nneɣ. Yid-neɣ yettidir, yid-neɣ yettidir, d netta i d tazmert-nneɣ. Yid-neɣ yettidir, yid-neɣ yettidir, d netta i d tazmert-nneɣ. Alléluia, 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 Alléluia. Ass-agi nefṛeḥ mi yella gar-aneɣ, yesnewwet afus yuklal d Ameɣlal-nneɣ. Ass-agi nefṛeḥ mi yella gar-aneɣ, yesnewwet afus yuklal d Ameɣlal-nneɣ. Netta i d amenzu, netta i d taggara, am ass-a d-yuɣal ɣur-neɣ. Netta i d amenzu, netta i d taggara, am ass-a d-yuɣal ɣur-neɣ. Ass-agi nefṛeḥ imi yella gar-aneɣ, yesnewwet afus yuklal d Ameɣlal-nneɣ. Ass-agi nefṛeḥ imi yella gar-aneɣ, yesnewwet afus yuklal d Ameɣlal-nneɣ. Netta i d amenzu, netta i d taggara, am ass-a d-yuɣal ɣur-neɣ. Netta i d amenzu, netta i d taggara, am ass-a d-yuɣal ɣur-neɣ. Alléluia, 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 Alléluia. Imeddukal, timeddukal, nuɣal-d ɣer ɣur-wen i wakken ad nkemmel ameslay-nneɣ deg uḥric-agi wis sin, ɣef wayen yeɛnan lǧennet neɣ le paradis s tefransist. Acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi? Amek i ɣ-t-id-yessefham? D acu ilaq nekni daɣen ad namen akka s liman-nneɣ amasiḥi ɣef wayen yeɛnan le paradis neɣ lǧennet? Bɣa ad nkemmel ameslay, nenna-d belli aṭas n yimeslayen i yessexdam wawal n Sidi Ṛebbi di Lɛehd Aqdim d di Lɛehd Ajdid. Yella yiwet lḥaǧa yezmer, ilaq-aɣ ad tt-nissin, ilaq ad nẓer belli d ayen i d-yehder fell-as wawal n Sidi Ṛebbi. Tinqiṭ-agi isem-is le paradis perdu, neɣ lǧennet i nesṛuḥ. Acuɣer lǧennet i nesṛuḥ? Kan nmuqel di tektabt n laṣel n ddunit, ixef wis sin, smeḥt-iyi, ixef wis 3, taṣeddart 22. Imi iwala Sidi Ṛebbi, iwala amdan yeɣli, iwala belli Adem d Ḥewwa ɛṣan-t, dɣa ur zmiren ad qqimen di tebḥirt-nni, imi qqaren Ɛaden, anda zemren ad ččen lfakya, wa ad idiren di leḥmala n Sidi Ṛebbi, u d myeḥmalen wagar-asen, dɣa wa ad ilin di talwit akk d lɛalaqa d Ṛebbi-tsen, di tebḥirt-nni imi qqaren Ɛaden. Imi ɣlin, dɣa Sidi Ṛebbi, di tṣeddart 23 yenna, Sidi Ṛebbi yessufeɣ-iten-id si tebḥirt n Ɛaden, i wakken ad ruḥen ad kerzen akal ansa Sidi Ṛebbi i ten-id-yessufeɣ. Asmi i d-yessufeɣ Adem, dɣa yessers lmalaykat, icirubiyen, i wakken ad ɛassen ɣef tebḥirt-nni n Ɛaden, dɣa ma sɛan ssif d ameqqran, i wakken ad iɛass ɣef ṭṭejra-nni n tudert, neɣ ɣef ubrid yettawin ɣer ṭṭejra-nni n tudert. Ihi, wagi mi qqaren le paradis perdu, neɣ lǧennet ay nesruḥ. Acimi? Axaṭer nedneb, neɛṣa lewṣaya n Sidi Ṛebbi, ur yebɣi ara i lejdud-nneɣ imezwura, neɣ i babat-nneɣ imezwura, ad ččen di ṭṭejra-nni n tmusni n lxir akked ccer, ur ten-yeǧǧi ara ad ruḥen ar ṭṭejra-nni n tudert, anda ara sɛun tudert n dayem. Tagi d tikti ilaq ad tt-nissin, d tikti daɣen i d-tehder Tira Iqedsen. Tikti nniḍen, imeslayen i tessexdam Tira Iqedsen i wakken ad d-tehder ɣef lǧennet neɣ ɣef lparadis, tessexdam tigelda n Sidi Ṛebbi neɣ tigelda igenwan. Lmasiḥ s timmad-is, asmi s-seqsan Ifariziyen, ad t-naf di Luqa 17, taṣeddart 20-24, asmi t-seqsan Ifariziyen, nnan-as, tagelda n Sidi Ṛebbi melmi ara d-tban? Dɣa yenna-yasen, ur nezmir ad d-nini, taṣeddart 21, attan dagi neɣ attan dihin. Lameɛna, tagelda n Sidi Ṛebbi attan gar-awen. D acu yebɣa ad d-yini deg umeslay-agi? Tagelda n Sidi Ṛebbi attan gar-awen. Lmeɛna, Lmasiḥ s timmad-is, netta yellan yakan gar-asen, dɣa yakan, amek qqaren s tefransist, la manifestation du royaume de Dieu. Ihi, d abeggen n tgelda n Sidi Ṛebbi yakan di Lmasiḥ, imi s-yenna attan gar-awen. Lameɛna, nebɣa, nezmer ad nefhem daɣen belli ilaq-aɣ, nekkni yellan d imasiḥiyen, ad nidir lewṣayat n Lmasiḥ, i wakken ad d-nesbeggen acu lewṣafat n tgelda n Sidi Ṛebbi, leḥmala, lemɛawna, lḥenna, ilaq ad nɛas ɣef wiyaḍ, ilaq ad neččar d talwit, talwit n Lmasiḥ, talwit d wiyaḍ. Aṭas akka n ṣṣifat i yebɣa Sidi Ṛebbi, i yellan d ṣṣifat n tgelda-ines, ad ilint yakan tura. Ɣef wannect-nni yebɣa ad k-yini, attan gar-awen. Tagi d tikta tamezwarut, ay atmaten. Bɣiɣ ad d-smektiɣ kan belli yiwen ufaylusufi d ameqqran d amasiḥi, isem-is Saint Augustin, neɣ imqeddes Uɣasṭinus, yura d yiwet tektabt imi isemma La Cité de Dieu, neɣ Tamnaḍt n Yillu, anda i d-yesmeslay ɣef teqsiṭ-agi, tagelda igenwan attan gar-awen. Acu kan, netta idemmer tikti, yebɣa ad yili am akkenni tagelda igenwan ad tṣubb ɣer lqaɛa, meɛna Lmasiḥ anda nniḍen yeqqar, tagelda-inu mačči di lqaɛa i tella, meɛna attan deg yigenwan, neɣ s tefransist, mon royaume n'est pas de ce monde. Tikta nniḍen yezmer ad d-naf, ad tt-naf di tektabt Uweḥḥi, ixef wis 21, dagi ihḍer-d ɣef tgelda i d-iteddun, lqaɛa tajdiṭ akk d Urucalim tajdiṭ, ad tṣubb deg yigenni. Tzemrem ad truḥem ad teɣrem ixef-agi-ni, i ɣ-d-yesselmaden amek Sidi Ṛebbi s timmad-is ad iṣubb gar wegdud-is, u dɣa ad yesfeḍ imeṭṭawen-is, u ad yeḥkem fell-asen. Dinna i d-yenna, dɣa, nekki d l'alpha, nekki d l'oméga, nekki i d beddu, nekki i d taggara. Win yeffuden, ad s-fkeɣ ad isew baṭel di lɛinṣer n waman n tudert. I win irebḥen neɣ i yesɛan tarnawt, ad s-fkeɣ lwert n dayem. Ihi, tagi, ma tebɣam, d tagelda i nettwali, i nettraǧu, d tin ara d-yasen asmi ad d-yaweḍ Lmasiḥ, dɣa ad d-yessers lǧennet n tgelda-ines, win yettamnen yes, dɣa ad yeddu. Bɣiɣ kan ad d-fakeɣ s umeslay, lǧennet ttmennin-tt akk lɣaci. Lameɛna yiwen ubrid kan yettawin ɣur-s, isem-is Yasuɛ Lmasiḥ. Yasuɛ Lmasiḥ yelli-d abrid, win yebɣan ad iruḥ ɣer tgelda-ines, ad yamen yes, ad s-yefk tudert-is, dɣa ad yettikki di tgelda Sidi Ṛebbi i d-ihegga i yimqeddsen d wid akk yextar. Neǧǧa-yawen lehna n Lmasiḥ, ar tufat.